Naimbag nga aldaw kada tayo amin gagayan kikakabsat. Siya ni Vincent Gaspar. Siya ni Hannah Kate D. Ventura. Daytoy ti Lakbay Tarabay. Tatangal daw, intayo man amwen no, kasano iti panagaramit ti maysa nga banga. Sutata amwen tayo ti historya ti panangaramit ti banga ijay San Nicolas. Intayon? Intayon? Sige, intayon! Tata, ada tayo tito'y San Nicolas no siya natpakasarakan iti panagdamili. Take it away, Vincent. Intayo rat agdamag kadagiti tao no ana talaga dito istorya ti kultura da ditoy San Nicolas. Damili ti dakkel a paset ti kultura ken pakasaritaan ti San Nicolas, Ilocos Norte. Nanipod idi panawen dagiti Espanyol, impakita ti industriya ti panagdamili ti kinalaing dagiti lokal nga artisano nga agar-aramid kadagiti garapon nga awanan chemical nga gususar laeng kadagiti paddle, anvil ken bato. Ti industriya ti damili ket mangipaay iti pagbiag ti adu nga umili at tumultulong iti lokal nga ekonomiya. Dagiti panagregget amang preserba iti daytoy a tradisyonal nga alikamen ken mairaman ti San Nicolas Cultural Conservation Program amang itantandudu ti kultura iti ili babaen dagiti proyekto akas ti Museo San Nicoleño ken ti eskwelaan dagiti sisibiyag a tradisyon. Ne, adda tayo dito'y pagaramidan ti damilin. Inte man nga rod amwen no ana daytoy nga damili ken padasen ti agaramid. So, adda tayo tata iti abay ni Tita Violeta Rangkapan ket agdamag tayo iti sagmamano. Ti umuna nga damag ko Tita Ket, anat proseso ken materyales nga masapol tapno makabuo iti maysa nga damili. Ti proseso na deti barokat ikam upra maumuna. Tuno mo pran iya mo isunto deta warekwa kami ti darat ak makuna sa amin ti idugol tapno nagtutupkal maramit to ti urana nga damili. Thank you po. So, the second question ko po is kasano met po na sursuro no kasano agaramid iti damili. Nasursuro ko ni mother ko barok ta isut ti napili ni nanang kidi ko nga isut kabakatan nga agdamdamili ti San Nicolas. Isut ti nakasursurwam mi ti pinagdamili mi. Thank you po, that's all. Intay nga ruden padasen agaramid ti damili. Ti umuna nga obraen ket pagpagam ti dapo dayta pagaramidan tapnon ti kastaket haan nga dumket tay pitak nga maipandita. Ti sumaruno nga obraen mangalat ti pitak ket syempre ipantay dita pagaramidanen. Ket sa amon to pitpiten tapno nagdidikket. Kalpasan mo pinagdidikket kada pinitpit ingkabakkaten ta ingkalang itaktaksang kabasit ken baliktaden nakaaramid kanton ti damili. Akas may nga estudyante aden ko anamit iti maibagam kada ti product yo wenno kultura yo ito'y San Nicolas. As a student po, I take so much pride in our town's history, especially pinagdamdamili, the art of pottery making, because I believe the product we po is naka-unique kasi usually other cities could food ti panpanakil na po. Thank you. Tatanga na amuan tayo ti pinagaramit ti damili na amuan tayo met ti importansya kadetoy nga kultura para kadagiti San Nicoleño.
Ket sapay kuma ta itultuloy dan tulat tati panagaramid ti damili ti taga San Nicolas tapnon ti kastaket maipakitan to ti kinapintas daytoy a kultura kadagiti sumarsaruno nga henerasyon. Siak ni Vincent Gaspar. Siak ni Hannah Kate Di Ventura. Tuya nagpalpas ti programa mi nga Lakbay Tarabay. Intayon kakabsat.